ti asei ding khat ho, thilpeh ding ho jong khat kasei hai khat um e. Ihung lhon nau kin hi, insung langa kana kibol u ahi, kum langa. Hia chun chanu hi aman jong kalah lhon lou, machan a min kipoh diu kati lou, kati u le. Machan a sum jong tamtah ahin poh uvin, bol jong, machan a thil dang dang tamtah eipeh uvin. Mo chunga jong, avel in, pa suga suvin, amo nu ha, amaho adam thei uva, Pathen phat chu thei, akidon ding, ja, tao ti nu ni. Teng le, keiho jong, kathei kham kham uvin, machan a themkhat kapeh uvin. Hiti chun amaho insung kakai ta, ichan ham ding khat jong chu, machan a kipeh uvin. Hichu, akina in hung diu va, kakimanchah, tong lama, le nao ke tina, kan sei lou sei hen lang, sei chop sim tan, ina ngai sei mon lang, phat, abang ta ta ke. Abonchauvin gari to. Ya, itu kapat a, itu kachai dam kathi. Sei ding tamtah kahe ngai vang. Hello le le. Ti lona chu ta, kanu la lona kini. Yo, ni dai in ba na hi. Ala kha jong hilou. Ami chua jong hilou tabang khat. Jong ni ho, Manipur lang chon dan in kipu khat ahi. Hijongle, kagel dan khat a chu, isopi u inao ingailut chang kou khom a, eijong athei kham kham a, ti amsa, ithem thu, iphatthei bohna diu, chujong chu ga kisei a nang jousen, unao changin ngailut neitan, amen eiti peh u le, hichang chun thil phatah apoh thei dingin kagel in. Hijeh chun khohchang cha chate lunglhai na ding jong hin tin tia, chanu ngailutna vetsahna a, hung kibol ahin. Nahon jong le, theitop sul nei kit uvin. Kakipah mama jing. Tua, ibol ji ho hi kavet na le, Meitei te chapang ba le, ahao hon. Ahao dungjuia thil abol, avaisa te lungna, hiti tobang hi aumin. 1980 a chan hitam kahe, hol khomang, achanu alhah chun. Bengkong khat toh, longkai khat toh, nam toh, tucha neocha khat toh. Hichun, cheng kakan pu ahi ti. Hia chu, ani na ka a chu, keiho jong, ka upa hi washing machine khat. Achanu hin athum a, atusa. Hitabang a chu mi tamtah pa loi, lu loi. Apa na mi aji jo, pia bol jong mai thei. Loi jouse koma chu thil thum a kinei, anei a le. Tata khat jong pu jou lou. Abang chu ho chu mipi masanga su lou. Hitabang chun, tu chung jong kei jong kaleo khop seh in ahi. Sei ding chu eva, macha. Gasei doh thei chu kahet them pon ahi. Hijeh chun langa hi, ipi ham, ikikenpi diu jong inei sa nang tabang na. Fridge sa hen lang, washing machine na, le pi pi jong le. Inei sa nang beh u ahin. Jong le. Ngan, chunun demand anei, themkhat. Kangthun ipi ipi ham asei ho chu kabolpeh thou in. Kakoma sum pa la in, kabiang in khat, sum kakaidoh thei e, ahung hi khat teng le, nasana chu 10,000 la chu, anin cha ahin pe le. Na u nen pi ding pi dang kati le. Hi nei ta ding a hi tina ding nei su ham ati. Themkhat chu ka liu thoi te. Ato sese chu lou na. Tu kin na jong hi am ta lu ne hi la se ding a chu. Ka gel ka bang lou hi. Ka gel ka ba lou dan ka sei na hi. Intin, nei kipapi soh kei uvin, ka kipah lheh jeng in ahi. Manipur langa ka u alen pen pa toh ka kihou le, Israel langa che vang o chat thei nei be ati. Iti da i bola ta chu chen ka ti. Na chate ji nei lou na koi gam tan. Na thilto ho ka bet le. Nom ka sa poi. Ei chun, in o cha le bin tin a Pathen thu chu chan dang ba la kisei le ti le tan sei pha na le sei di ki ha ka le. Tin ke ong ta ka u ka nao ho ang sau sau in me pasal hi ngai wa. Khat cha ka ngap cha lou mo jong khat cha hung kigo lou. Hiti khat ni amen ka ye gai le. Mi ho ka ot cha ne, chupa insunga jong in ma um lou tu nga ma. Nga i u nao ga ti ding khat be hung le, i ti jong thang chu um lou. Hin, neo cha khat kin khat a kinei ting le. Ka lunghel jing e. Tin ipi jong le neose pha pha la ding mai in tin. Ka sei banga chu tuni a, a jo le. Ni cha mama. Tua ka din pet pet na hi, a jo ting le, school pha le tu da hung tin na. Hung tin kin, a phat ding ju in tiu tin na. Kilusi bol ding le, mi pan, chate phatthei bohna. Hitabang am jeh chun thil khat, ama chungchanga thil kin i nei u ahi jeh chun kin jong phattheina khat chu ga peng ka tin na, chu achaina tante. Lang vang van lang. Damsot in lang, an na lun na. Na lun na te toh, chamna le lungmon na hi. Ni sei le ni, tu le nangma jong. Pathen a kon phatthei bohna jal in, cha le nao ni hin ni. His name, Elohim ke sang le ke nas, Yitzhak, Elohim ke Sarah le kha Rachel, Leah. Jevarechcha mishmerecha, Yahav panav lecha v'yekuncha. Yitzhak, Adonai panav lecha v'yekuncha, Shalom, v'shalom, v'shalom, v'shalom. Tante, ka sei lou, ka sei dinga kilom, ka sei doh lou, ama jong le nei hethem uvin lang, ka mimo in thusei thei lou kahi. Ka pe masang chang khat chang ni ka sei jing ka tin, ni chang ni ka chu. Ka, na nu na pa te insung na da na hi, insung a kona chu na nei kitup tah na pang pang jing tu a sa sei koma na chi le tam. Hung vang khat in lang. Insung mi khat khat nau chu, hat mo le jong le, ka dei lang u chu, hiti lang he ti khu, sei lou va jong le, hetsah hin ji chun, chang khat chang ni ka ga sei ni, ka hung joi na vang khat ni. Aban sa kit le tin. Tua hi pite phat ahi. Pite phat lou teng le u le nao koi tabang. Phat mang nom ho chu, kigo hitin aban ban a chu man thei le phat um nai le. Chu, Lhangnoilen chu tau te. Amen. Pathen in phat pha eipeh uvin, tuni nikho, kipana nikho eipeh uvin, jeh a chu Pathen. Achom lam in sei mai leng. Kani le kagang hin, Selkang mun a pat in eingailu uvin. Eihom tho jiu chun, Khongsai kahi kit mau le, hepu, hepu nati diu ahin, jeh a chu mi pu a um den jing kahi. Kingailutna ahin, kala hin ken jong. Amahon jong eingailu uvin, ken jong kangailu in. Kivah khompi jing, kibui lang lang, na kibuipi jing. Langkhat a, kani um lou nung jong le, kou ningchai in ding nei na ding ama, lhagao kipah mama in tin. Pen seinom chu, kou ningchai. Ali na neo na kitotpi thei, na ngai, mi nom tah, nu kinahpi thei. Nom nom in ahosa, aum lou kit le, thom hao kit le, na ngai, aum lou lou na ngai. Thom hao in mi jouse. Ama potdoh jeng tua hi kipah tah in chen lang u ningchai. Pathen in namin pin tin. Cha le nao tampi jong in hing uvin lang. Shalom Bait, sot na hi na ti jong le vangphatna. Chung le nung hin jui hen lang. Lungkim lou tah na chi le, khun le petition hin sat nung lang lungkim lou na. Kihouto ding kati. Ko ko na ka. Jole, Kimboi, present in join tin chu phat kum kha na di dan ti jong le. Nujum na di jong chu. Ilung nung chu iti lou mai te na dinga chu ilung le ha pana nung pan ding, lungpi nang kena. Pathen song puma nung pan ngai. Isan chu itan te kipah e. Ni san. Kan kila o, ipi na pu te in kan bolpi thei san kan bol u hin. Na lunghan hai na ol in phone a kihou kit kan. Isei ma bang a tua hi phat ong ahin. Phat ong mang nom ho dingin ga hung ute. Sei thei jong leng, tu tang ka tang ni, sei thei lou ni. Tulai mai tu sei lai hile. Ana dam lou, bu va lou ti bang in tin, mai tin ding kan na ti lou. Tuni na khua, ijat u nau nu, in ka la thei dinga, Pathen in tham kan nai ti uva. Tong le, giri thei dinga phat vai thei dinga, Pathen thangvah man lou. Amen. Tong le ma hung vang phan tin. Tong le, a pung tang, tong le, tong tang tin. Tong le, a lhunna, Amazon te la jong, sei kan le, am that, hung chang lang. Anu apa, anu apa, an sung mi te hon te kan ti chu kan sei lou ni. Ti la chu, kan sei lou kan ti pan te le. Ichin sung hi, isi jong le sa hi. Tua chu, tua hi, Gingsang ma, ang di, ang di le, insung thum ho di. Athum ho le, achung chang a hin. Ai pi jong le, tua hi, cha tam nei sa ngin, cha nei lou cha, atam jo ti chu, ti tabang gulin. Tua hi, Chapa tah pen chu Boipu nei lo ding ahi. Nangni insung ho hi, na kivet chu mana, ijakai a, nangni, nang kimopo ding ti, unau to, ahi ti chu kan thei lou nom e, ahin tin, ajipa jong damsel in tin, chule, apa jong damsel in tin, Pathen in, eiho jouse chunga, unau chunga, Pathen, Pathen, Amen. Magang thei pen an sot long, sot thei thei le pon ding sei chai chai le ar vit. Min khai pat lou le, ilap lou ding ahi. Ar vit jo, ar vit jo nom ta kisei kei chu min khan an da lou ham ta ka lung. To. Tun, vele wan, Even Elder, Sima Jalif na, Sipi Jalif apat, ipi kimu ham tile, Reverend Gerson in, Gezra khat kai uma, a Gezra pa chu ipi ham tile, pasal khat in, jini kanval nei thei lou ding ti um in tin. Ibola bol ham tia ahile, ama chunga thil hahsa tah ana lhung kha a chun akha hi. Ahinla, hitobang Gezra kikai pa chu, Alsot Ashkenazi la, ala lut vang uva chu atamjo in apom deh lou hin. Ahinla apom hon jong kum 5000 chan ding hi, ka 5000 kichai ta chu, vale ta hi. Hia chu athil kai pa chu, ikhat talou ahi chu. Hiche chung buma chu eiho Sephardi ten hile kipom lou ahi chu. Tua hin bana hile, eiho la hi imat thei lou u ipi ham tia ahile, ichondan u toh, halakha pang kisuhkhah teng le, customer ngol tam toh. Chun ipi vetsah ham tile, lhoh pa bari nailou tina ahi chu. Ijat nin kichihsah u henlang, ijat nin khat jongle, lhoh bari lou chun, halakha chu amu thei lou chu. Hia chu lhoh pa hung lhon teng ahile, halakha in ipi sei ham ti chu min amat pan thei chu. Ahinla ihet diu chu, Rabbeinu Hananel in chuva, Rabbeinu Gerson kati na Hananel kati na. Rabbeinu Gerson in chuva, athil kai pa chu, takana sem pa chu, in ve na hile, ipi sei ham tia ahile, tuni condition pa chu kha talou ahi chu. Example, khat na aji hing nalai a, khat la, ahilou ahile, aji hing nalai a, alhoh kisuh. Ima boi lou hela, abol a, anei ahile, sin dihun pa chu. Sephardi te dinga chu dihun um nailou chu, chu la, ichon kipom lou chu. Rabbeinu Gerson takana pa. Kila lou chu. Ha chu, ihet diu chu ipi ham tile, tuchung dinmun pa ve leu hen. Chu chu ne, ipi ngaito uva, ipi bol uva, ti mai thei chu. Halakha helou, aning kah helou ham. Hunga, Masechet Yevamot na, Rabbi Joshua in ipi sei ham tile, mihing in akhan dom lai jong ji nei ding, ahen ding la nei ngai ati chu. Hithei le, muthei ding leu hen. Tunia, monu, ilhadoh diu nu, kiu hilou, apang hol pi nalai ding chu. Wala hai chu, te tai ipi sei ham ti. Te tai ipi sei ham ti ho chu, lou, galu na um nalai chu. Ipi nei, Gemara Meforeshet a hung a ipi sei ham tile Gemara in, ipi sei. Mihing khat akhan dom lai a nei banga, ji nei banga, ahen teng jongle nei ngai ati chu. Ipi jeh ham tile, Beboker tizra zerach, ubaerev al tinakeh yadech ati chu. Jingkah teng le muchi natu ding, nilhah teng le nakhut kicholsah ahin ati chu. Halakha chu Rabbi Joshua duhdan tin, khan dom lai nei ding, ihen teng jongle nei ngai ati chu. O la, ipi ham tia ahile. Khan kha khat. Ipi hai, chu ho pa te, chu Rav te ho na sei hi. Eiho chondan. Eiho chondan pi hoi lang. Eiho chondan pi ong. Hia chu ihet diu chu ipi ham tia ahile. Even Hezer Siman Chav Vav na hunga. Maran in abul pat pat nan polut a jong. Masechet Megillah Chav Alef na. Ipi sei ham tile, David lo, injot kini sa ve tau sun, aja khi hon. David in, David lengpan Jerusalem muna, pillagers, nasim toh pillagers akila be te chu. Nasim toh pillagers khaja lunga, mai pillagers mai nasim te chu. Nasim chu ipi a pillagers chu ipi ham te chu. Nasim in ketubah ubekedusin, ipi ham, pillagers chu ipi ham, pillagers chu jong thai kem te chu. Pillagers chu bekedusin, ubelo ketubah te chu. Pillagers ni te ngai le, kedusin anei, ketubah nei lou chu. Ahinla, nasim, nati teng ahile, kedusin jong anei, ketubah jong anei chu. Tua i het ding chu ipi ham, ipi ham, nasim toh pillagers chu, pillagers ti teng le thai kem tina ahi chu. Ajeh ni na ni ka ahivanga, nasim nati teng le, nasim kiti chu, ketubah nei am, kedusin nei am, hichu nasim kiti chu, ajipi tina ahi chu. Hung va, ipi seinau ham, ei mite pi hi kidang thei ne ve, iti bol u ham ti ho. Ho nei thei lou ahi chu. Hia chu, nasim hagdara pa ipi a, pillagers hagdara pa ipi ham chu het ngai chu, Beit Yosef hunga, ipi ham tile. Birkei Yosef in. Maggid Mishneh kati na. Maggid Mishneh in, pillagers hagdara pa chu Rambam a iti het thei ham ti chu. Ajo teng le Beit Yosef iti hana vele. Beit Yosef chu Maran ahi chu. Maran chu tobang mi ahi. Maran chu het chu Baal Shulchan Aruch ahi chu. Sfaradi Yosef a Halakha Piskei Hora chu na kiti ahi chu. Ipi sei Ramai. Akdama. Maran chu Pathen in akulmus pa khut, akhut atuhsah a. Ajitpi hite chu Halakha pa ta'ut umlou na dinga. Chu chu Shulchan Aruch. Chikeu chu hilou, ahil ding vantil anei chu. Maggid anei a, Maggid hunga hung hil ding ahi chu. Kun witness ape in, Rabbi Shlomo Alkabetz, Lecha Dodi, line sempa, Kabbalah Shabbat nai sao. Kabbalah, mekubalim gani ahi chu. Pathen lhagao in umpi a, ipi ham, akulmus pa, apen pa, khel lou hil dinga, kijipsah ahi te chu. Tan hung de, Halakha chu Halakha. Rega khungai te, ipi ham sa kisei. Beit Yosef in Rambam iti hilchen am. Beit Yosef Rambam hilchen chu, nasim kiti chu, ketubah neilou, nasim kiti chu, jipi tina ahi chu. Ketubah nei, kedusin jong anei tina ahi chu. Pillagers kiti chu, ketubah jong neilou, kedusin jong neilou kiti chu. Maggid Mishneh hunga, Maggid Mishneh in ipi sei ham tile. Nasim kiti chu, ajipi kiti chu, ipi ham, ajidita kiti chu, ketubah toh, kedusin anei, ahinla. Pillagers ti chu ipi ham, aji meme anei thai kem ti taute ho het thei dinga. Chu ipi ham tia ahile, kedusin anei, ketubah neilou hite chu. Rega Beit Yosef dungjui a, ketubah umlou, kedusin umlou chu. Thai kem kiti chu. Ahinla khat chu Maggid Mishneh dungjui a, ketubah neilou, kedusin anei tina ahi chu. Het ding u chu, abanpa hung kit na abanpa. Ketubah chu deoraita ham, derabanan ham, deoraita ahi chu. Deoraita khat um ta ketubah. Rega, eiho chondan chu ipi ti diu te. Nalho chu, la don lang, la hung koi doh ta dustbin langa. Deoraita nang tat dinga hung neilou pi chu. Hiti ta. Abana Ravad toh Ramban hung kit ahi chu. Ravad toh Ramban iti hilchen am tile. Pillagers kiti chu ketubah neilou, kedusin jong neilou hite chu. Milham a dinga hung phal hite chu. Chua kona chu ipi hung umdoh hung peng jam ta hile. Tulai nga chu ti talou pi chu. Chua dung chu, chu dungjui a imudoh chu ipi ham tile. Hagdarat pillagers toh, ipi ham, nasim pa het ngai chu. Halakha het vang hile, tunia ilhadoh ding nu ajipi ahi chu. Chu tile jinei sa khat kom te ti kha kit ve to hai. Hu ngol ho. Eimite hi la ha he oi chu. Ahi chu ketubah nei ding, kedusin nei ding chu. Kedusin le ketubah nei ahile koi rav khat cha hung a chu sun chi a hu tia ti lou pi chu. Ajipi ahi chu nasim ahi chu hagdara pa. Hitia chu Masechet Megillah Chaf Alef na kimu ahi chu. Chu hi ahile ho Gemara hi a, Poskim ho hi a, ajo teng le Rishonim, Achronim, abana Gemara bana Torah a kona kimu ahi chu pa chu. Khuti ahile hung uva, Ho mi tum tam Manipur custom pan po da. Hichi halakha nei pau ta di hi loi chu. Ipi bola kasei hai chu. Tu kasei chan hi bai hat ni la hung ta kihouna ve ta ho lou chu. Ahivanga i het lou diu ahi chu. Akisei khat cha he um hi ve ta. Ya chu. Ipi ham tia ahile, Khazal in sei chu. Ti kasei lona thangphat kan sei dei chu. I ngol dan chu. Hilai phan nai chu. Chunglam khu khok mei kile ho ping kun ta mai chu. Alamkai ho gei gei a. Vang se he. Ahi chu koimacha avela ji nei nom lou chu. Ana chunga kijira chunga kona hung kikai tai le ipi nabol di. Na ki accept ngai chu. Na kipom ngai chu. I sakhao a Pathen in eipeh koima jouse kibang lou chu. Kei a chu mi a toh bang lou di, mi a chu kei a hilou di. Pathen in jo kham kham chi ding vai pi so kei a chu ni seven pa patepna pa. Mi jouse kibang lou chu. Njo ting le khanung in ting. Ama ji nei sa nang nunga ipi nabol na ham mo. Tama tama chu. Hu me tum tam ngan chang. Mitzvah priya virvia chu mitzvah he ti he talou ahi chu. Chang chu vet ahi chu. Khat na ahi chu. Ani na kasei nom pa chu ipi ham tia ahile. Min khat na man ta kan susau dei chu thangphat. Ani na kasei nom pa chu ipi ham tia ahile. I het ding u chu. Tua isei bang chan uva chu, a Hagdara pa in vet ding ahile. Leng hon anei tham anei lou tham Peleges a chu diun tamtah um nalai chu. Ahinla. Isei nom pau chu ketuba um a. Ketuba pa chu deoraita a. Deoraita hi, deoraita ketuba chu. Deoraita chunga chu tosefet ketuba pa um kit nai chu. Khanunga. Haisa niknit as shlosha derakim thil chu chunga numei na chu the al bia ipi hai. Al star, al ketuba, ketuba to star to bia na la the te chu khat chu koi do chunga kha kha mi mo kini, a kat hau chu. A hoi lou ya, cha nua lou ya, a hoi lou hi lou, cha nua lou ya na. Ahinla, ni te ni chu ketuba to star a, star a. Diu nung chung cha. Numei chu ijat diham te chu. A chu kaha sei nung la khan. O, lhom ta ve ti, e chang bou chu i ong te chu. He a chu Khazal hunga pi sam te le. Numei jong, giur kibol kha hen lang ko jong le. Aman mong ahi ti Torah in agel kho jeh a ketuba koi pa chu, tosefet ketuba kikoi chu. A tosefet pa chu ijat diham chu a Rav pan atan lha ding tina ta chu muna. 50 bolpi diham, 74 hi diham, lakh 1 hi diham, re pa chu. A Rav pa kinga mai chu. Tua hi kei kachan jou lou ma chang dei chu. Khatan pa hi. Ipi ham tia ahile. Sheva Brachot abona bol dei chu. Abona. Sheva Brachot abona hinga kibol thei chu. Ipi jeh ham tia ahile. Jinei sa khat chun avela jinei a. Asanga chapang nungah tha amu a. Im libo chafetz, alungsunga kipa ahile. Sheva yamim pa kovea ti ve chu. Hichu het ngai chu. Hia chu asimcha pau ni sagi hi nalai dei chu. Ni khat bou hilou ding, ni sagi hi ding ta chu. Hia chu thil hi eihon ihet thei lou jeh uva thu hi imo sei sei ho hi. Ahin thei chana ngah dei chu. Example khat na, inja kasei got pa chu phei, kahei min ta kan sei dei chu. Ni 30 hung lhin lhin nia chu kin kasei chu. Athah gangchel in ven katei chu. Lo le a kip chu halakha ahi chu. Halakha chu 30 jou a ji nei thei. 30 jou a pat na nei thei chu. Amit poh kit nai. Oi, pi, koi mit poh kit na sei o. Ha? Halakha unga Shulchan Aruch in. Shulchan Aruch in ni 30 jou nei thei tai ta. Poskim jouse keng khat na ding ahile nang koi na nangin koi mit poh kit na sei. Tabang Torah jil nom lou chu pi nung hol a chuva. Mit poh kit hol na jil nom lou, mit poh kit nung chi tang. Chuva mit poh kit thu kisei lou, halakha kive chu. Ipin kovea bol, halakha kovea bol chu. Akikhol lou hilai chu kive chu. Pi sei, halakha in. Giur kibol chu asukha poi tei chu. Miikar hadin a kum khat chu Ajeh hi a kadisei ding chu. Akhatan pa. Ahinla kadisei jong ni 30 lou apan a. Le kadisei bol thei tai tai chu. Ipi sei ding ho. Na kining lou le sulkhang kibol ni ti na kining tamo. Kei koma hung sei hi tamo chu. Akhat nai chu. Ani na ipi hai. Ani na. Anumei lang kavet ahi chu. Ipi ham tile, nucha convert hung kibol a chu. Anucha hina pakka kichai tai tai chu a chu. Kum khat anga ngai poi ti chu. Keima kanon na kino vin kati chu. Bol kum khat anga hon kati chu. Aboi a chu, khat bou boi a chu. Ahi chu ipi ham tile, amoupa nga ji masa toh giul abol a, pakim tau nem. Dina toh giul abol khom achate jouse chu, anu chu ngai pi hai, siva toh ngai lou e, siva katin, kum khat anga ngai lou e chu. Ipi jeh ham, giul khom ahi a chu, giul khom chu, Pakai. Khat ta chu. Aneo ho la, kum 13 hing nai lou. Khat bou ahi chu, kum khat nga di chu, avi bou ahi chu. Avi bou nga di chu. Kum khat hing nai lou a kare. Hing bol hama. Halakha um chu. Halakha um, halakha pai bol lai. Init ngam lou va. Eiho apa joh chu, eiho ati tau te kei, eiho akati kei, eiho akati nom lou chu. He chu. Khulanga chondan kipo pa ho, kipo la chu, chu nang kasei chin chu a. Tunia han mo nu kiu hel ai chu ni, ni cha kiu. Hithei le, chu ba hi, meithai numei jam, pasal jam numei. Anei na phan lai chu. Ahinla numei hi, ahinla numei chu, a mitzvah pa, chiyuv hilou chu. Pasal a chiyuv hi chu. Ti eta, ja chu ho mi hol na, ti hol na chu. David HaMelech jong, chak thei talou chu lou ham. Hol pi na la vai chu. Hia chu ipi ham imu ding chu halakha ni hol kan sei chu. Ajo ding le khat na kong lut ding chu. Ka chai pe ding ni nga kan la ding ka chai pe ding ta chu. Chu jouse kasei na pa ipi la kasei ham ta hile. I vet pau hi agam i hung lhun tauva ahile. I chondan iti ding u chu. Kum 2007 val ding i va mang uva. I va mang jou nung uva i chondan ho chu in koi lha uva. Agam thinga i chondan dihtah pen u in heimil pau jui dinga hung hiu ta chu. Chu ipi ham tile halakha hi chu. Hiche hi chu halakha pa. Tunia mou lhau erusin i bol ho. Khatuna in bol ding u. Halakha toh kitoh hung che ding. Chu hi chu, chu ho jui dinga hung hiu hi chu. Tunin mounu kalha tauvin kakipui diu ahi te ti ho chu i jui diu lou pi. Hilou pi chu. Chu tabang ho chu Sanhedrin ding le. Kino ta, kajil chu daya nei banga de. Abul kapat na nai chu. Ijou tauve Pathen chu. Phung som le phung ni gam a hung kile tai. Sanhedrin a ding tai taute, Sanhedrin HaGadol pa. Mou lha doh nia mou pui ho chu. Sotir ke sotir ma mat ding u a vei ding ngai chu. Malkon ani u ngai chu. Avela kabol talou le ti chu kajep diu ahi chu. Hichu halakha pa. Jinei, nang koi nei a mou nalha chu khatuna kimuto ti bola nahung puidoh tu jana. Ang khatuna kimuto ti chu na. Hichu question chu kasei jing a chu. Rabbanit nu, Rav Yitzchak Levi, loinu. Nei seran phone khai chu Rabbanit nu, ipi ti ham, tunin mou lha va kipui kut tave, erusin bol ho, ipi ti ham te. Nonsense kati chu. Nonsense kati lai ta. Upan pi se. Rav pan i chondan u. Asumang kigu e ti chu. Kore. Hoisa mi chondan u chu. Shulchan Aruch hi te hei. Mou i pui teng le mou in a kipui ding chu suk chondan. Hoisa pen chondan. Shulchan Aruch jui dinga giur bol nei ahi chu. Halakha jui dinga giur bol nei chu. Mitpu ke ding chu hoisa a. Hello ham. Chu thu chu sei ding ahile, ibola lam hung na, khulanga chu nung tan kichu thei di kule. Hello hung ngai lou pi a. Hichu kasei nom na pa. Chu ibola kasei ham ta hile, ihet ding chu tun, drasha la hung lut ning kati ni le. Ihet ding chu. Mihing in Torah pa akipom lou a, kisan lou ahile, alampi achena, mitop a afela ti chu pe hai, tohu vavohu, muthim lhang khal la alam ajot ding chu. Jinei, Torah Hashem Temima, Nesivat Nefesh, Edut Ne'emana, Mahkima Pe ti te chu. Torah Hashem Pathen Torah hi ichan a tahsan um hitam, ichan a ngailut ding ham. Edut Hashem Ne'emana, Pathen edut pa ichan a dih ham. Mahkima Pe ti mingol hon achihsah chu, bong sagi sei hon achihsah chu, Shulchan Aruch jui jui tai te. Ichan a chu chihna pe chu. Bong get thusei tapou te, Shulchan Aruch kijih pa veu te. Han te chu. Culture chondan. Hello, ding ai koi chu. Abon khut chai kijih chai ke. Rav David Ohayon ni. Lekhabu jihna. Birur Yahadut na, Yahadut na birur bol chu. Chief Rabbi thua, Chief Rabbi pa, office a kona. Ikhat na dinga, Harabani dinga mi poimo tah ahi chu. Perek Shlishi toh Revi'i na, wa ahi chu. Ipi ajih tai. Kave in, achondan u, kakholit, akichen dan u kave in. Bong ho kipeto uva bol u hin, Haraya Mekudeshet li betabat lo kedat Moshe ve Israel ti sei khat cha um poi a chu, ein kan kiddushin, kiddushin um poi ti. Kijih pan ta chu halakha. Hung vin a kihou bong sagi te ti ti ta mo. Halakha kijih pan ahi ta chu. Ein kan kiddushin te chu. Iti te na kiddushin khan he. Tabat na na ding. Haraya Mekudeshet li betabat lo ti tabat na kon kedat Moshe ve Israel ti Moshe dan le. Ipi hai. Israel te dan nunga nang hi kei a dinga theng nei ta ta ring a bupi lou te ji hi dei chu. Bong sagi thu asei ja ji hilou chu. Chun kovea bol nei chu, bong hilou pi chu. Sil hilou pi chu. Hijeh bol a sei ham. Ai pis ke halakha palut pan ta chu. Ngol pa di ta lou chu. Dayanim hon vel pan u ta chu. Hindu tina dayan khat tong kicheng ni nang kihou, kaman u hin ti kha ve tau chu. Mi khu mi kijih pan ta chu ni het ding u. Hia chu ipi ham ti ahile. Ipi chun aji a kailut ham ti chu. Kinyan pa bolna aji chu kituba pia, tabat pa bupi teng le aji a kisim ahi chu. Hu, scooter a hung to auto a jampi tau te ta jampi a, chu chu ji hilou chu. Isu kinyan a bol doh lou chu, abol le jang ki u nai lou chu. Kovea khat chang lou chu. Hia chu, Masechet Yevamot Daf Yud Zayin Amud Bet na. Shmuel, Beit Midrash na, Shmuel in aseiyin, Asarat Sefatim ho chu abon uva, Goy gamur hi dinam ke goyim ti atanlhah toh kah uvin anga pouve ti chu. Beit Din atanlhah ta chu i dinmun hi ibon uva Goy gamur hi hoi ta chu. Ke goy, ke goy gamur ti chu. Goy tabang ahilou ta chu. Hia chu Rav David Ohayon in ajih chu ipi ham ti ahile. Inyan Israel nam vahmang ihina dungjui uva vang, 100% nam vahmang ihiuve chu achondan u kave in, twipi san a kanla ho kave in, chi kave in, kakhol in, hoilai kona khol. Yo le kajih lou a kona khol ahi ta chu. Kinang Ivri na kathot ahi chu. Kakhol in, bli sum pikpuk, ti chu kinil angai poi, nam som vahmang ahiuve ti chu. Ahin hia le inyan hilkhatit, halakha na la dinga giur abol ding uva ahile, giur gamur hi ngai e ti chu. Chai ara kamunga, ijat hethem. Nane se kihai bol a giur ibol tete ho ma. Ti kimusitna ahi. Gare, gare, ga. Mingol. Sim phatang. Rosh metumtam so chu. A Manasseh hi na kiletsah pi in. Manasseh ni ne ki na ni le Torah kiti tang. Na chondan hi kigu tang. Lo, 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 sam sau yo ka sei ta jam. To nai lang. Simson chu Nazir chu la na, Nazir Simson chu. Mi ha nei chu. A sam sau, ha nei chu. A sam a hoi sau vanga, Nazir ahi vanga, sam a tan lou vanga, ju don lou chu. Eiho Simson ho hi. Pa ka tong ngan hei chu. Tho chu chu. Ipi bol a Manasseh kihi a. Giur ei bol ham kimusit ne te chu. Pa ka hung pot doh ni chu. Red Label hung lut ding ahile. Achu Black Label hung pot ding le imusit ve ti kiti chu. Rega. Khol teng. Ibol a Shmuel in hilai mun a chu. Nam som vahmang ho chu dinam ke goyim gemurim ati ham. Ahi chu, hitbol lut atam val tai ti chu, mamji lut atam val tai chu. Ahile, mamji lut atam a hitbol lut atam val tai a chu, goi gamur banga koi u ta chu. Rega na hung a na ngen. Kotrio, khankho het le hung o. Rap te chun. Torah kajil e ti uva hoilang khankho ham. Ati diu chu. Na. Thu kibang talou chu. Asopi nang va amang hi sa vang hile ibola goi gamur a ikoi halakha kadin pa. Ale, kasopi nang va amang hile nati kit ngal in. Kahi le ibola giul ibol. Giul ibol le giul le khumra bol tong o. Ipi bola chu giul gamur ibol pi kit. Full conversion kit ding. Ipi ngai tu. Nei lungset, nei lungset lou ha Jesu min ngolai chu. Rapang a chi Chasdei Hashem chunga patna khotona lentah ahi. Ipi jeh ham itile Chazal in goi gamur a thu atanpi tai a chu akidusin pau. Abona Pakai tai le chu, abona kila lou, athu kila talou ti chu. Akidusin pau thu kila talou ahile. Ijat in kicheng hal u hal na hi jong le, alah uva mamji um talou ding ahi ti chu. Ta giul tha bol pa u le. Ta giul tha bol a pat na hoi ta kitu tan ko mamji um talou ahi chu. Mamzer chu khotona la, khotona len pen ahi chu, khuti lou le mamzer ijat ham khat um mai thei chu le, pu pa te kitobang kuni ahe de. Kuni ahe. Cheng hal gam ta. Jesu Gemara in asei. Lasi idin pau chu, dinam kigoi gamur a ilah tah jeh uva chu, giul itha bol tah jeh uva chu. Mamzerut pa um talou chu. Hichan gei hamphatna eipeh uva, mingol ijat ham khat te bol a tou a, red label a jon uva, arak a jon uva tine. Ipi kibolna ham o. Nam som va mang hile ti ngal uvin giul eibol hi kimusit ne, ti mingol ahi chu. Chu ho loi tah tah chu giul ngailou hila, eila lut diu hila mamzer hi kamai thei chu. Hia chu het ding chu ipi ham itile. Dinei mamzerut pa in vet teng ahile. Het ding chu Chasdei Hashem chunga pat na Pathen khotona lentah ahi chu tabang ho chu. Hia chu. Eiho ihung uva. Ibola hitabang hi sei u ham. Ibola hiti ham ti pa. Het um le jil in lang khol phat tan. Nalhopa nahet lut jou teng ahile. Digest nabol jou teng le. Thil hi acceptable, acceptable ham ti pa gel phot tang. Hia chu Chochmei Kelem peng kon tang ve kati na. Thusim khat kahin sei te chu. Hilai Chochmei Kelem te chu. Mol be lentah khat asat u chu. Asat u. Asat u. Ano pha e ti koi chu. Lamjotna, son nang doh te te chu. Akholhang uva pasal jouse kitho uva. Mol chu asat u le nisa sat toh ahile. Atiu lou pot phat na sangkhol asut lhah uva. Anung lang uva koi tau chu. Gucha ho hung tau chu, khatte kijan te ve kho he phalou hel u chu mi mo apot tho dan chu na mol sat u chu pon tho uva le nung lai piu hal het talou chu. Hung uva asangkhol lou siu chu abon a kichoi uva kichi tau chu. Chomkhat jou a lamkai pa, hei, hung hai te tiu. I mol sat u hi gamla tah i sat doh dan u ahitai. I sangkhol u um te e te. Chu ho lhagao chu peng kon itam ham kahet lou chu. Torah i sot mang diu chu mol be lentah chu. Torah chu son jong le chu nasot but lou ding chu. Iti son in son in nang na chu iti khat nasot doh lou ding chu. Nahung na nang thutah pa Torah chu namsen chu nakhel ding lou chu. Injo teng le nanung langa navon jouse namah kha ding chu, nasagoh kiu a nung nung kihet doh ding chu, Torah chu lou ding lou chu. Torah pa chu tomek bol a sot ding ahi chu. Dop to ngai chu. Hichu chu sei pa, ta mi tamtam, hichu mol son chu tam, chu son mang diu. Hivang a, asangkhol u mang ding chu. Themgao hilou, ahung su ding chu. Hia chu ipi ham itile. Thudih pa, koiman asot doh jou ngai lou chu. Chu tonsot, ati ngai chu. Lesheker ein raglaim, jou in keng anei poi te chu. Hia chu, koi hile Torah dungjuia hinkho manga chu, hampha tete chu. Tunia kasei doh nom chu ipi ham itile, kipa chu. Khupa ve kiti chu sona kachai ta chu. Ara pan certificate le ro bol hinte chu. La ro kabol kihu le chu. Rav in khem se. Ta'aseh hakol te chu Rav. Kabol nom e, ahinla erusin bou kabol e kati chu. Kibol la, ketubah jong, se kabol bol kan te chu, kaha um ta he kati chu. Kaha kitu to kabol thei lou te kati chu. Ta certificate um ta. Kichai ta. Khupa ve kiti sin. Pat di tua, pat di kati chu, amani a kipat gu le chu. Pat di kati thanom tah a um le kahaisa doh peh u le. Chutoh iti ketubah kisim di. Arapa koma nang ketubah toh, seba ka ko sen kin, irusin pa chom pa bol in kati te, jang a tua kapat de chu. Hijeh chun, ihet ding u chu, tuni nikho a, isopinu ilhahdoh nu chain chain katin, sot hi ve tang, vadai, kasot talou ding chu. Tuni nikho a isopi ilhahdoh nu hi Nasia hi, ihet ding u chu mitzvah gedola bol ahi chu. Mitzvah lentah, mitzvah lentah bol ahi chu. Minu te ho le mipa te hon ibolpi ding u chu adang hilou. Gache a gukholai le na the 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 ti ding lou. Che ding, akoma, kanao kasopi mitzvah lentah bol hi, chaga semtup ding nahin, Pathen in, nadin jou nangin vang naboh hon ta nakati kho ngai chu. Hiti chu Torah lampi kiti. Ibola Torah ngai kati le. Injo le che ding. Nadat thei na mo. Chule ne pu chu chu be ding. Nadat thei na mo. Cha gup je na sim ding. Nabol diu chu kol hakavod love. Mi najol nabol ding ahin, Tehillim simpi uving kate. Chapang ho hi ding bong ta nom to lin.